Usuku olukhulu kangaka na uvela ku video uvele uhleli pha. Angazi, can we do better now? Can you promise me to do better right now? I want you to make, ngifuna ukhiphe lo msindo ukuthi izono zakho ziyathethelelwa namhlanje. Somebody shout, "Jesus is Lord." Somebody, "Jesus is Lord." Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. Now, go back. Acts chapter number 4, verses number 27. Let me come with an angle that is different today. Just a little bit different today, but it's also talking about our Lord and Savior, Jesus Christ. Bingelele, ngani zakwethu kwabavele Witbank, ababanga umsindo now nje, bakhona abavele Witbank. Bavele Abura bakhona bantu umsindo omkhulu. Siyababona abavele Respirate abakumsindo omkhulu. Abavele Paul abakho umsindo omkhulu. Hallelujah, hallelujah. Bakhona bavela kwenye indawo ngathi khona ngibakhohlwayo. Pretoria ikhona. Hawu, Johannesburg ikhona. Abantu bashona kanti abantu bamangaka. Bakhona bathi awusamemezi nana na ngoba ngiyakurelocate manje. In the name of Let's go. Acts chapter number 4, verse number 27. Somebody read for us, please. Luke chapter number 22, verse number 22. Somebody read for us, please. 4. Izenzo 4 verse 27. Yes. Ngokuba ngempela uHerode noPontiyu Pilato kanye nabezizwe nabantu bakwaIsrayeli bayihlanganyela kulomuzi inceku yakho engcwele uJesu owamgcobayo. Jesu. Ngiyayizwa lento ukuthi Jesus didn't just die, but there was what we call a chorus of voices that coordinated an assault. Akazange nje afa, there was a chorus of voices that coordinated his assault. 22 verse number 22, I'm going to preach today. 22 verse number 22, Luke. Somebody read for us, please. Ngokuba indodana yomuntu isihamba njengo okumisiweyo, kepha maye kulo muntu ekhashelwa ngaye. Okay, ake sowufunda isiZulu ke manje. Ngokuba indodana yomuntu isihamba njengokumisiweyo, kepha maye kulowo muntu ekhashelwa ngaye. Hallelujah. Okay, now let's talk about the voice of betrayal. So if you are writing right now, write down the voice of betrayal. The voice of April is the month of voices. So now we'll just help you to allocate and lift up voices as we read scripture. So now Jesus didn't just die. There was a voice of betrayal that made sure it orchestrated the death of Jesus Christ. And then in the book of Luke, chapter number 22, verse number 22, we hear that he was betrayed because there was a man who initiated the betrayal. But ukufa kwakhe kwase kuvele kuhleliwe, ukufa kwakhe kwase kuvele kuplaniwe, ukufa kwakhe kwase kuvele kuyinto eze kulomhlaba azi ukuthi uyobethelwa. Jesu weza kulomhlaba azi mamabuza ukuthi uyongena kanjani, uyophuma kanjani, uyophila kanjani. Kodwa kungichazayo uJesu nanoma azi ukuthi uyobethelwa akasho ukuthi ungangithumi Jehova, uthi ngicela ukuya emhlabeni. uJesu nanoma amazi uJudas first day adibana naye ukuthi uye oyomkhaphela, uJesu akazange alwa noJudas, wamfundisa njengoba afundisa abanye, akazange ayishintshe ishumayelo. Bakakhuluma noJudas, wakhuluma naye njengoba akhuluma nabanye abantu, ngoba you see, the voice of betrayal will not come far away from where you are. Mselelekena abantu abazokubetraya empilweni angeke bavele kudena abantu abaduzane nawe abantu abayokubetraya empilweni akusiyo abantu abaseNgilandi abantu ophila nabo ephola ophila nabo erespirator oqale nabo ibhizinisi oqale nabo anything le enkulu futhi most of the people ababetraya wena nabazobetraya wena bayakwazi bakwazi ukuthi udla nini udlaphi uhlala nobani uhamba nobani kudingeka abantu abangaphi futhi mangabe kuthiwa bayokuthatha. Jesus bekahlala asentabeni ayothandaza. Lo one betrayer bekazi ukuthi kube uyovela nje nesotsha elilodwa ngeke aphume naye kodwa wathini wathi asahambe namasosha sizokhona kuyophuma naye ngoba kwakunabophetho lapha amadoda ahlezi aphethe inkemba sotsha elilodwa nje olibhekisa phezulu ngommese. So now people who are betraying you, they know your ins and your out. People who are betraying you, they know the way you speak, your manner of approach, your demeanor, the message that you carry, the spaces ohlala kuzona, the people ohlala nabo, the people abakuthandayo nabantu abangakuthandi. So if they want to betray you, they don't just study you alone, they also study your atmosphere, Lindo. They study your audience, they study the people who are called your disciples and your servants. They study everyone. So i-betrayal angeke yenziwe umuntu oyedwa. It is a chorus of forces against your life. Ukuthi ubone umuntu oyedwa akusho ukuthi uyedwa khona hamba nabo. That is why mawudila ne-betrayal ubowazi ukuthi there is an army against your life, there is a team against your life. If you hear one voice madlamina or ivoice yomuntu obetrayayo sokuthi kunabantu emva kwakhe bamnikeze isibindi sokuthi atheke bamnikeze isupporter yokuthi atheke bamkhokhele imali ukuthi atheke. Judas didn't just sell Jesus Christ or just betray Jesus Christ for nothing. Kwakunemali efakiwe. Le ndlela onamandla ngayo kufuna baze bakhokhele abantu ukuze uye pha abekho ngapha akuye ngapha. Le ndlela une-impact ngayo kumele kuphume imali concerning wena. Kunabantu ngikhuluma nawo manje basebenzela ukuhlanganisa imali ukuze uwe ukuze ufe ukuze ushone ukuze into yenzayo ingaphumelela ukuze abantu bakujikele ukuze abantu bangakuzwa kumele kuphume imali. Somebody shout, "I will not go down for free." I wish I had my people here. I will not go down for free. Enye into ezokulimaza ucabanga ukuthi uzohamba mahala. No. I'm not going down for free. Someone has to pay a price because I'm the price. I've here. Because you are the price, someone has to pay the price. Noma ngathiwa ngiyaphansa into engijabulisayo ukuthi bakhokhile. The devil is a liar, you're not the chief baba. Bakhokhile. Funa babribe abantu ukuze uye phansi. Funa babe babambe imihlangano ukuze uye phansi. Ayikho into engijabulisa ngaleyo njengaleyo ukuthi ngiyazi ukuthi bayasebenza ukuze bangiwise. Bayasebenza ukuze bangiyise phansi. What a privilege. What a privilege. Your presence employs people. Your presence makes people discover their purpose. Your presence activates voices. Your presence changes life. UJesu akazange asabe ukuthi bahlangana hayi ukuthi bengaboni kodwa uJesu waqhubeka ngaloku eze ngako. Hamba batshele, I will not stop doing what I was told to do. I will never lose sight of my purpose because of what you are doing. Ungakhwesha endleleni. Proverbs chapter number 1 verse number 10. Nxa umoya wombusi univukela ningayishiyi indawo unendawo yakho. Bayakujikela hlala kundawo, bayakuloya hlala kundawo, bayakhuluma hlala kundawo, bakhokha imali hlala kundawo. Somebody shout, "I'll stay in my position." Shout, "I'll stay in my position." Kuzoba inkinga ke ukuthi uze kugudi nemood yasemngcwabeni ngoba lana sizele kuzocelebrate ukuza kwendoda enamandla. Yase isinikeza amandla. Kuyose kuba inkinga-ke ukuthi ube mumu ngalo suku lolo, ngoba because of this day impilo yethu yashintsha, impilo yethu yaguquka, kwaba ne-access to the Father in the name of Yes, so now, for people to betray you, kufuna babe yi-team. It takes a team to bring you down. It takes a team to bring you down. To bring the monument you're building down. It takes a team. Abangizwa labantu. Awumbe ngifuna uku-understand isivalo yakho. Funa bahlangane babe baningi. It will take a team. Make umuntu egedini lakho athi ulibambe engashona, umbuze, "Where is your team?" Because alone you can't bring me down. Alone you can't take me out. Alone you can't bring me down. I have an army of angels. No man will bring you down. In the name of It will take a team. Ngathi ngangesima lapho. It will take a team of lawyers, a team of police officers, a team of interviewers, a team of investigators to take you down. Ngakho bahlangana kangaka, Mr Sheko. Ngakho bakhuluma kangaka, ingani bakubona ukuthi unamandla ngana. Nababona amandla wakho, bahlanganisa abantu who can match your caliber. Into engichazayo, uyi-one, kumele babe baningi. Uyi-one, kumele bahlangane babe. Oh, we serve a mighty God. We serve. There I was thinking I was a nobody. The devil is a liar. The devil is a liar. In the name of The betrayal of Jesus Christ has come down. For people who are coming here for the first time, we welcome you in the house of God. We understand that you love decency, and we understand that you understand you love something that is phenomenal. It's just that our aesthetic mode and jovial mood cannot be contained and confined by the misunderstanding you might have of us. But please allow us to praise God because we are in the presence of our Father. Allow us to shout because we're in the presence of our Father. You might say, "It's my first time in this place. They are too chatty for me. They are too loud for me. They are too much for me." But ooh, cut us some slack. Let us remind you, before we crossed over, they said we're not going to cross over. When we entered January, they said poverty will destroy us. When we entered February, they told us love will destroy us. When we entered March, they said the last quarter, it was the first quarter, iyophela nabo. Sesingene April manje. Siqale sikota, konke abakwenzile kuyehluleka. Konke abakuhlanganisile kuyehluleka. Allow us to praise God. Allow us to praise God. If you hear me, shout yes. If you hear me, shout yes. Shayela izandla ba. I understand when you have not testified, when you enter the house where there is a prophet, you would ask yourself, "Why are people praising like this? Why are they shouting like this?" Behind the voice, there is power, not powder. Behind the voice, there are principles. Behind the voice, there is purpose. Anginaso isibhakubhaku, anginawo umuthi, nginoJesu. Lento ebaphakamisayo ilento enamandla, ngoba thina asithwalanga enye into, sathwala isiphambano, sathwala into yasezulwini. So mawusizwa simemeza, lo Jesu ngapha uthintana nalo Jesu ngapha, uKristo ngaphakathi ngakima uthinta uKristo ngapha. In the name of The voice of betrayal. The voice of. So now the betrayal of Jesus Christ was not merely an act of treachery, but it was a coordinated assault. Coordinated assault. Assault against divine authority that manifested in human form. You see, yabo lokhu kumela uJesu wahlangana nabantu abaningi ukumlahla phansi. It took a lot for them to take Jesus out of this world. Ngathi ngakhuluma nawe ngevoice ephansi, ngithi ungayithathi kancane le ndaba yokuthi abantu bafuna ukuqeda ngawe. Ungayithathi kancane le ndaba ukuthi abantu abakufuni. Ungayithathi kancane le ndaba ukuthi abantu abakuthandi, ngoba abanye abahlanganisa iy'nkulumo kuphela. Bahlanganisa iy'nkabi, bahlanganisa imithi, bahlanganisa olamlambo, bahlanganisa otokolosha, bahlanganisa izinto. But into engichazayo ngo-Isaiah 59 verse number 19 lithi, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard. The death of Christ raised the standard. I'm here to prophesy, bayozama konke, but your God will raise the standard. Bayokusho konke, but your God will raise a somebody shout, "My Father, my Father, raise the standard. My Father, my Father, raise the standard." Asho ukuthi bazokuthwala bakushiye khona. Abakwazi wena, abakwazi wena. Basho ukuthi bazokuthola kule ndumba bakuvalele kuyona. The devil is a liar. Abakwazi wena. When we can't get, we can't tholakala. Wena ungiphunyuka bemphethe. Siyavuma bakubambile, kodwa siyaphunyula ba, siyadabula manje in the name of So every time power manifests in human form, people will form up a team against that particular person. Against that particular person. If you're not doing anything in life, abantu abanandaba. If you're not making any impact, abantu abanandaba. But they saw Jesus, a 33-year-old man whose father is not yet known and whose father is unknown. This boy, who is he? This guy, who is he? Bathi noma ngene eJerusalem, bathi, "Ubani lo senimhlabelela kangaka? Ubani lo senikhuluma ngaye kangaka? Likhumula amajazi lwalahla phansi. Ubani lona esenikhe?" Ngoba abantu abangakwazi bayathanda ukuphapha. Abantu abangakwazi ukuthi unamandla anganani bayathanda ukuphakama, kodwa ungakhathazeki noma bangaphakama bayokiphi level, uJehova uyobe bakuphakamisa nje. Bayogcina la bakutholela, basuke la bakutholela in the name of somebody shout, "I'm going higher." That's it. So now the voice of Jesus, actually the voice of betrayal, it needs coordinated assault. So now to coordinated, I'm careful with my words. Now to coordinated, sho ukuthi bayazi into abayenzayo. Bayiplan into abayenzayo. Bayihlela into abayenzayo. Ngangithi ungabathathi kancane, abantu bangaqala ukukujikela. Ungayithathi kancane betrayal ngoba uhlelile lo muntu. Wesisina ukuthi umehlulile akusho ukuthi akahlelanga. So mangabe plan A ubheda, bazoza no plan B. That is why if someone comes with betrayal, ubawazi ukuthi kuno plan B ozayo. Angazi ngikhuluma nobani la. Plan A naye siyamhlulekisa, plan B naye siyomehlulekisa, plan C naye siyomehlulekisa, plan D naye siyobe ngamandla egazi nangamandla esiphambano. Alikho icebo labo eliyophumelela in the name of Okay, what they sought to silence was not just a man. When Jesus was betrayed, they were not just silencing the man. You understand what I'm saying? They were silencing the voice of power. The voice of bantu amandla ayabashake. Kodwa especially makaphethwe umuntu ofana nawe. Umuntu abayazi ipast yakhe. Umuntu abawaziyo amaphutha wakhe. Umuntu abambona khula phambi kwabo. Abantu abanjalo mababona ipower ikulowo muntu lo, bazolwa nawe. Hayi ukuthi abantu bayakuzonda. Lo muntu oshade naye bekaphila nabo. Into ebanyanyisa ukuthi wayakhethe wena. Lo msebenzi ongene kuwona wena nabo bawu-applyele zanele, bazibuza ukuthi wena why ungene, bona bangangeni. Uyabona ukuthi abantu bayazi. So okunye okubenza ukuthi balwe ukupositiona ebebafisa ukungena kuyona, kodwa uJehova wathi, "Cha, ngena umntanami." Okay, angiyidonse kanje, minister. Ngithi mina kune-position eliyicompetelayo, kodwa uJehova uyokhetha wena, kodwa uJehova uyofaka wena. In the second quarter kunethende lilwelayo, kodwa uJehova uyofaka wena. Angazi yakiphi ikholeji, kodwa ubaba uyokufaka. Nibaningi engapplyile, kodwa ubaba uyokufaka in the name of somebody said, "My time has come." So they sought to silence not just the man. So a shallow-minded person will think that when people betray them, they are just betraying yena isiqu sakhe. No, they are betraying the power in you. Not. you as a person. They were not silencing Jesus, they were silencing the Christ in Jesus. The anointed, accredited, seen one in Christ, valued and valuable unto heaven. So abalwi nokuthi unezinqa, abalwi nokuthi unefika, abalwi nama-dimples wakho, balwa ne-aura yakho ukuthi makangena endaweni wonke umuntu ushintsha inkulumo manje, sale attention ibheka kuyena. So abalwi nokuthi ume kahle, balwa nokuthi ha yini makuvela yena, nami ngikhona, kodwa makuvela yena inkulumo seyiba ngaye, makukhuluma yena inkulumo sibhekiswa, angaze khuluma nobani la, no abangazama kanganani, kodwa uJehova uyobe lokhu akusibekela, uyobe lokhu akuvikela, uyobe lokhu ashintsha impilo yakho. Kusazoba ngcono kunalokho, kusazokwenzeka okukhulu kunalokho, kusazovuleka iminyango eminingi kunale, kusazophakanyiswa beyond this level in the name of the voice of power. What are we talking about when we're talking about the voice of power? This is the incarnate word that disrupted systems. Ngiyayiphinda lento. Uyabona uma ngabe kunento ephazamisa ama-systems abantu, bazolwa nawe. There are systems that are working for just a particular group of people. Once you stand up, njengoMkhwanazi, I'm telling you, everyone will try to fight against you. Why? Ngoba udestroy i-system abadla ngayo. That's why I always tell people, when you pray for power for deliverance, ubokhumbula ukuthi kunabantu abadla ngokugula kwabantu, kunabantu abadla ngokuthakatheka kwabantu, kunabantu abadla ngabantu abahlezi bagula, abahlushwa yipoliyana. Asufika wena uthi ngegama likaJesu, ungakhokhanga nemali, lento ephethe iyahamba. Ngeke bahlale bangalwi nawe, kodwa noma bangenzani, somebody shout in Jesus' name. Sinegama elinamandla, nabakaze badle ngabo abanye abantu, kodwa siyohlangana nabo. Somebody shout in Jesus' name. Sinegama elinamandla. Somebody shout in Jesus' name. Our families will be released. Somebody shout in Jesus' name. Ababoshiwe bayokhululeka. Somebody shout in Jesus' name. Sinegama, baba. Somebody shout in Jesus' name. Siyolibiza legama, kuyowenzeka isimanga. Abangcwele basendulo balibiza leli gama, nathi siyolibiza le gama in the name of. So the incarnate word was disrupting systems. So the reason they are fighting Christianity now is because we are carrying the incarnate word and it's disrupting systems. Yazi ukuthi kwangena umKristu ophila impilo yobuKristu endaweni, noma ngathiwa bokunosaziwayo kuleyo ndawo, ubona abaphathi balwa nawe, uzuyibuza ukuthi, "Hayibo, mos nina in positions of power, why nilwa nami ngiyi-general worker?" It's because they know, they see something. What's this now? Even noma ngabe mamtothe so usengakayazi wena lento ukuthi uyiphethe, balwa nawe usengakayidiscover. People are not fighting you in the level of your revelation. They are fighting you in the level of your calling. I-revelation ngawe kungenzeka awunayo, kodwa bona balwa nawe kulevel ye-calling yakho, ngoba wena ukhanyisa kangcono la kumnyama khona. So ilight yakho, noma ngawu-understanda, bona bayayibona. Abangizwa labantu, ngithi kaSathane bakubona, kodwa ngeke bakuthinte noma bakubona, ngeke bakulahle phasi noma bakubona. Somebody shout, "I'm a survivor." Number two, Christ was exposing hypocrisy. Once you receive the right Christ, the reason they fight us is because we are exposing hypocrisy. Once ukhipha ama-hypocrites, bantu bakubona ukuthi lo mntwana ukhipha le vangeli le elibhedayo, bazolwa nawe, ngoba babona ukuthi phela there are people who are hypocrites. Bakholwa uma basesontweni, bakholwa bangafaka izambatho zesonto, bakholwa uma sebagqokile ukuya esontweni. Umuntu angahlanga inhlamba sageza, athi le ndaba yethu soyiqeda uma ngibuya, nakabe uyaphinda akushaya ngenye, athi sengibuyile esontweni, ngiyikhumulile ijoyine manje, baba, akungeze inhlamba. So if you are coming with a system and a gospel that fights i-hypocrisy, they will fight you, ngoba asifuni abazalwane abadlala ukukholwa, asifuni abazalwane abantu basesontweni kodwa babhizi ngezinto zomhlaba, sifuna abazalwane abantu babambe uJesu, baphinde babambe iy'pakupaku le ngaphandle, banama-speed dial ey'nyanga, banabantu ababasizayo nababethela imisambazo fire. Because you must understand why he was betrayed. Number three, the reason Jesus was betrayed is because of the what we call redistributed spiritual authority from religious elites to what we call surrendered hearts. Losho ukuthi uJesu bekasusa le authority, uyabona mos, kule iququmadevu zasemasontweni. Ayi, ngoba bese bazithathele bona amagunya. Ngiyangizwa mos, kuyiba abanamandla. Wathi ubaba, a siyayisusa ke lento kubantu abaqualified, siyinikisa kubantu who are deserving. So uJesu wabona ukuthi laba, they are in the offices because of qualification, but kune pride, kune ego, kunomona, kune bitterness. Wathi ubaba, yebo, you are qualified, but manje sengesangena ngama qualifications, sesibheka inhliziyo yakho. If your heart is not surrendered, wathi ubaba, ngeke kulunge uphatha manje. Watch this now. Ma positions awaphelanga, kodwa iposition yashift. Ama-positions wayekhona, Mr Hle, baqhubeka bahlala baba bapriest, kodwa i-position of priesthood yathathwa from them, yamnikiswa kubantu abazinikele nabamukela lo Kristu owawumnikelo walethwa kulo. Angaze ngikhuluma nobani la. Kukhona abantu abafunde kangcono kunawe, kodwa ubaba uyokhetha wena. Kwakukhona abantu abaziwa kangcono kunawe, kodwa ubaba uyobasurprise wena in the name of the redistribution of power still happens now, from the elites to surrendered hearts. That's why there are people who are in positions of power, but they don't have power. But they are in positions of power. But now uzohambe ngepower, kudingeka authority. Abanye banemali, bathe sebakhulile bathatha imali yabo ye-provident fund, imali yabo yepension, baqala ama-ministry, but abantu abezi kulama ministry ngoba akusi imali eletha abantu. It is the money you receive after you surrender your life to God. I've seen people richer than me. I've seen people educated than me, but I'm doing far better than them in ministry. Why? Inhliziyo evumayo. Angaze ngikhuluma nawe ukuphi la, lungisa inhliziyo. Thandaza umthandazo uthi, baba, hlanza inhliziyo yakho, ngoba ngeke uye ndawo inhliziyo ibolile. Inhliziyo egayiboza ngeke ikuyise ndawo. Baba, lungisa inhliziyo yami. Uphakamisa abanenhliziyo ehlanzekile. Wathi uDavide, "Create in me, Father, a clean heart." Susa naye ebhedayo. So akaphela amagudu ungawuthandaza nomthandazo othi, baba, ngiyacela inhliziyo yami ube busy ngayo, ngiyacela inhliziyo yami uyishintshe, unginikeze yakho in the name of Another level of power that they were fighting is what we call exousia power, the legislative power to do what? To forgive sins. Mawunezono, mama Mathebula, kwakudingeka inkukhu, actually imbuzi, ugezwe ngembuzi. Ngizwa mos, ya, ulanda imvu, ulanda ijuba according to Leviticus, ulande noma engangisiphi isilwane owawunaso kuze ugezwe ini? Isono. Ukuze ugezwe ini? Isono. Wathi uJesu, a a ngami nje kuphela, ngegazi lami nje kuphela. Kukhuluma mamla, bathi nje ngegazi lami kuphela ziyathethelelwa isono. Namhlanje sime lapho nje, sithi ngegazi lemvana elagobhoza eCalvary 200 years ago, namanje se 2000 years ago, siyamemezela namhlanje izono ziyathethelelwa. Awuthinta abathathu, uthi ziyathethelelwa. Ziyathethelelwa izono, ziyathethelelwa. Kunini bakutshela ukuthi kumele ugezwe kuze kususe isono sakho? Kunini bakutshela ukuthi thola iqanda, thola ibisi, uyogeza? La kunegazi, kunegazi. The wonderful blood of Jesus has power over isono. Ziyagezwa namhlanje, noma ngazibovu ziyathethelelwa namhlanje, noma ngazibovu njengegazi ziyathethelelwa namhlanje. Somebody said, "Lord Jesus, forgive my sins, forgive my sins, forgive my sins." Child is Exousia power, the legislative power to forgive sins. Number two, the power to do what? To command spirits. Bebahleli esinagogweni, kodwa imimoya yayibusa bakhona esinagogweni. Bathi uJesu wathola omnye umfazi 18 years Constance asonta nabo, lithi agobele. Losho ukuthi they were in church in positions of power, but they were never given the power to command spirits. Mina angilwi namabandla, ngilwa nendaba ukuthi nalamhlanje asekhona amasonto nje. Kuze kube namhlanje asekhona amasonto anjalo namhlanje. Kuyahlanganwa kodwa ipower yikho, kuyahlekwa kodwa ipower yikho, kuyahlatshelelwa kodwa ipower yikho. Hayi, mina ngiyayala lento. Father, I ask, bangabe isono sami esengivalelayo, Baba, ngicela ususe sona. Bangabe pride engivalelayo, Baba, ngicela ususe yona. Kodwa ngiyacela ungavaleleki ngenxa yami. Baba, ngicela ungakhona kungenzeka kuthiwa ukhona ukusebenza endaweni ngenxa yami. I stand as a prophet, yonke into evalayo ukuthi amandla kaJehova asebenze empilweni yakho iyasuswa namhlanje in the name of That's God. Is that a place? Forgiveness of sin. Now, okunye, refining covenant access. Refining what? Covenant access. Sikhona ukungena. Because bekungangeneki. Bekungena abapristi kuphela. Manje kuthiwa bani nobani angangena. Yeah, wena nonke nikhathele nisindawo, wezani kimi. Jesus is now calling you, not your pastor, not your prophet. He is calling you. Lotho kungaba sendlini yakho, uguqe phansi uthi, "Baba, here I come, here I am." Asebenze ubaba. Baba, ungaba sekamereni lakho uvela uthi, "Baba, ngimi indodakazi yakho. Kungenzeka sewungikhohliwe ngenxa yesono sama, kodwa Baba, ngicela ungithethelele ngegaza, ngiyazibuyisa namhla." Ungenza kanjani? UJehova ubheka ngakuwe. Lezi mina ndlela kuthiwa azingenela, sekune access. So noma ngabe ngizwani, I have access. Noma ngangihlushwa ubani, I have ngifonele ezulwini mina. Yabona ngishilo amandla kabi. Thina sibonele ezulwini, balibambe. Angeni voicemail. Masithi Baba, uvela libambe. John 33, that's why Jeremiah 33 verse number 3 libhayibheli kadala ngibizeni. Yeah, I will show you even things obokade ungazazi. John 14 verse number 14. Cela noma engayini egameni lami, ngiyonenzela. Yeah. Thina siyafona, aphendula. uDavide amemezele encwadini yaSamsa 40 not 41, athi ngambiza wasabela. We have a God osabelayo. Encwadini yaPsalms 20 uthi uphendula akusanctuary yakhe. Ye Baba, uduzane nawe Baba, akakhelelani nawe, uduzane nawe. Somebody shall call Jesus. You are sick, call Jesus. You are broken, call Jesus. You are disappointed, call Jesus. Izinto azihambi kahle, call I'm calling Jesus. Noma ngangizwani ngaphandle, I'm calling Jesus. Noma ngangicindezelwa ubani, I'm calling Jesus. Noma ngangithreatenishwa ubani, I'm calling Jesus. Noma ngathiwa ngivelelwe yini, I'm calling Jesus. Ngiyazi mangimbiza uyasabela. From today going forward, ubaba uyobebeka abantu endleleni kule second quarter abazokusiza. People that will help you. Destiny help us. Ah, support us. Ah, help us. Ubaba uyabeka endleleni, advise us. Bantu are healers in the name of Yes, God. Refining access. I have access to the Father. Ngakhuluma noNkulunkulu manje. Ngakhuluma nobani? NoNkulunkulu. Nako kunye, dunamis power. Somebody shout dunamis. This is the demonstrative power to heal sickness, to heal sick bodies. Dunamis power is used to move izinto manje. Dunamis power to move things now. So bala nalento leyo ukuthi uJesu uyakhona ukuvula amehlo manje. Uyakhona ukusotha izinto manje. Uyakhona ukulungisa izinto manje. Ngakho phela wona bangafuni usonto. Ngoba bayazi ukuthi ungangene ngapha, ubaba uyobalungisa izinto nini? Ma. Somebody say, "Fix it, Jesus." Okunye ubaba ngifuna lokhu ngikufaka ukuze ukunderstand amandla kaJesu. Number 1, nakhona ukuphilisa. Number 2, urestore ingqondo yakho. Uyazibona izinto ezenzeka lo mhlaba ukuthi zenzani manje. Yazi ukuthi ikhanda ngathi liyahlangahlangana, ingqondo ngathi iyalahleka, ngoba uthi ubhekele kukuvele lokhu, uthi uvala la kuvuleke la, uthi usavala imali, uthi uyithola nje, uthi awusingivale nako. Mawusathi usaya la uyovala ko uyothenga khona izinto zokuvala isikhathi, kuvuleke okunye. Uthi uvala ngapha, kuvuleke ngapha. Mawuthi sengicima lo mlilo lokuqala, omunye ngapha. Uyabona ukuthi ingqondo ingalahleka, but into engichaza ngoJesu, unepower yokurestora umqondo wakho, ingqondo yakho iyalungiswa. I'm speaking right now as a prophet of God. There is is restoration in your mind. Ubaba ulungisa ingqondo yakho in the name of See, abantu, they have never been attacked. More especially mentally. Yakwazi lokho? They have not been attacked. Yabona ayikho attack ebuhlungu nje, attack mental. Ndishaya ingqondo ube depressed. Emzimbeni uyagaina, isikhumba sakho siyaglowa, but u-depressed. But bayakubona ugqoka kahle, unuka kahle, kodwa you are depressed. Ubaba ke namhlanje ususa lama codes of depression, the source of depression in the name of with dunamis power, kususwa lokho, kurestore lokho in the name of Jesus. Okunye okungichaza ngoJesu, abantu into ebenza ukuthi balwe naye is overturning impossibilities. I want you to do this before Sunday because we're having what we call Resurrection Sunday on Sunday. Ngifuna wenze so, ubhale izinto phansi lokhu msakhumbula ozibiza ukuthi zi-impossible. I'll say that again. I want you to label them, name them. One, noma zazi zibe u-50, noma zazi zibe u-20. Ngifuna ukukhomba ukuthi uJesu uyakhona kuyisolva into ekuthiwa i-impossibility. Ngifuna ubhale zonke izinto. Man of God, it's impossible for me ukuthi ngingene varsity. Don't worry, we will pray. It has been impossible for me to graduate. Don't worry, we will pray. It has been impossible for me to start a business. Don't worry, we will pray. It has been impossible for me, man of God, to fix the problem yasekabhala phansi. Masidibana ku-Resurrection Sunday, sobe sithi baba lungisa lokhu, lungisa lokhu, lungisa lokhu, lungisa lokhu, lungisa lokhu, ngoba ngeke uhambe la kungalungi, kusazolunga, kusazoqonda, kusazoba right in the name of That's God. So now uJudas usho ukuthi udestroy uJesu kanti um-expose to a level that cannot contain him. I want you to breathe on that. Kunabantu ababetraya kanti sebazoveza i-level of power yakho abangeke basayikhona. Mina noma ngakubona utrenda, ngiyovela ngithi, "My daughter, you got this." Mina noma ngabona abantu bakhuluma, ngiyokutshela ngithi, "My son, don't worry, you got this," because the level of power obe-exposed kuyona angeke basakhona ukuyibamba. Sebenzani? Sebarecruit abantu ukuze bakwehlise. The devil is a liar. No matter any platform, I'll tell you the truth, uJehova yobela akuvikela in the name of Bashort baqeda ngawo kanti baqala enye level abange bayikhona. Baqala enye indlela abange bayikhona, bavula omunye umnyango abangakavumeleki ukuthi bangene kuwona in the name of Jesus was betrayed by a friend, by a disciple, by someone close. So as I have my friends, I must also scrutinize them, check them, yeah, one by one. I always make sure that the relationship I have, Mr. Hle, with people around me is symbiotic. Why do I have a symbiotic relationship? Whatever I pour in your life, you must pour back in my life. If you want more, I must pour more on you so that you pour more on me. That's what we call a symbiotic relationship. And I remember last year, if not last year, I made sure that I talked to you about 5 steps of a symbiotic relationship. And I told you that in a symbiotic relationship, there's what we call a synchronization. What you believe in, I must believe in. What you have, I must have. It may be in levels that are different. Ifona ukuthi kuyasho ukuthi iyasynchronize. Namlethe abantu abanama iCloud or Samsung Cloud la kubekwa khona izinto. So iyasynchronize, ithatha izinto ezingapha izifake ngale. For us to have a symbiotic relationship, lokho onako nami ufuna ngibe nako. Lokho experiencile, I may not experience it the way you experience it, but I must have a view of it, a perception of it, or a taste of it to understand you better. Ngoba ababili angeke bahambisane bangavumelani. Listen njani iBhayibheli? So funa sivumelane. So in a symbiotic relationship now, Mamjiyane, funa kube nalo ngathi is synchronization. So now there is a level of honesty and transparency engiyifunayo from your side, and the level or deserve nama the transparency nani the honesty for myself. I open up, you open up. Ngakho iBhayibheli lithi ubani ogulayo, lithi thatha indaba yakho uyimikise kumfowenu, uyikhulume naye, then iyose iyalungiseka. That is what we call synchronization. But after synchronization, babuza kunanento abathi scrutinization. After sesihlolene sanikezana lokho, funa si-scrutinize. I must validate, verify and make sure ukuthi lokho okunikeze kona kuyaphila noma kuphili. Because abanye bakunikeza ifayela ngoba bafuna ifayela. So scrutinization now ukuhlolisisa ukuthi lento nginikeze yona iyaphila noma yenze njani. And we will have a symbiotic relationship. Ngakho uJesu bekahle ababuza, bantu bathi ngingubani? Nina nithi ngubani? Why? Uyabahlola ukuthi ngabe sehamba kwilevel efanayo na, ngoba sebasele noma sebasele. So angazi ngikhuluma noba, ngicela ungasabi. Kunamalanga la ngeke khona ngigqoka isudu oyithandayo, kodwa ungasabi. Kunamalanga la ngeke ngishumayele ngendlela ezokuchaza, ungasabi. Kunamalanga la ngeke khona ngihlabele ngendlela ojabulela ukuhlatshelelwa ngayo, kodwa ungasazi. Kunamalanga la ngizokuthandazela ngendlela ongayizwa kahle, kodwa ungasazi. Kunamalanga la uzoza nomuntu uthi angimprofethe, ngingamprofethi ngale ndlela wena ofuna ngayo, ungasazi. Nangabe kuthiwa omunye ngimnikeza i-5 kg, omunye ngimnikeza i-10 kg, wena ngoba uthole i-5 kg kuma-food parcels, ungasazi, ngoba wasala, ngeke sisahambisana, ngoba ababili angeke bahambisane bangavumelani. Kunasihambe nawe senza njani? Uthi uJesu ahlele etafuleni kulasapha, wathi hayi, khona ozongikhaphela. Abakhulumanga okuyaphi, kodwa uJesu wathi ahlala nabo, wathi a kule tafula lena ukhona ozongikhaphela. I prophesy discernment over your life. Uyobezwa abantu kule season abaplana ukukukhaphela in the name of Ozothatha ikiss, cha cha cha, ozothatha ikiss, cha cha cha, likhona kodwa. This is my next point. This is my next. The kiss of Judas Iscariot was not a kiss of affection. It was an identification of elimination. Ozothatha ikiss. Yes, it was not a kiss of affirmation. It was a kiss to identify the person to be executed. So, Constance, some people are not affectionate. They are marking you for death. When you shout bakusondelela ngoba bakuthanda lento, kanti batshela labantu ukuthi aim, aim, aim now. Nangi lekhuluma ngayo, baningi bona bosibongile esontweni, nangi lekhuluma ngayo, baningi olinde esontweni, kodwa le ngikhuluma ngaye. Not every heart is pure, not every interaction is pure, not every call is pure. That is why yonke into engenayo kumele uyicontrole, ngoba abantu bakumakha ngayo. The kiss of Judas Iscariot was not affection, it was identification for elimination. Ngakhuluma nani kodwa? Njengoba niyazi ukuthi ngiyifama. Masubona nje inkomo ngathi ukuthi seyinonile. Mr Nhleko, awuyiyeki. Ubiza laba abasefandini. Bayithatha. Bayifaka ngemuva iye auction. So abanye hayi ukuthi bakunikeza ukudla, bakupreparela for slaughter. Don't be vulnerable enough not to see when someone is feeding you to remove you. Abanye, they are feeding you to destroy you. Abanye, they are not lifting you, they are lifting you to execute you. Abanye hayi ukuthi bakunikeza ilada, bakubeka endaweni la uzoshayeka kahle khona. I prophesy protection over your family, over your children, over everything elegama lakho. Nabangazama ukukubeka kuyiphi position, no weapon formed against you will prosper this season. No weapon formed against you will prosper in the name of Thank you, Father. When people can argue with you, you must know that they will conspire against you. There are people that don't talk to you. Not because ngizama ukuzenza umuntu omuhle. Do you know why angakhona ukukhuluma nabo? Angikhona ukukhuluma nabo ngoba I can't argue with them. They don't have what we call the cognitive abilities to hold what we call a sound conversation or debate with me. I-level of perception yabo i too low than the level of my perspective. So u-Enos ngoba uwu-2 meters, mina ngingaphansi. U-Enos khona, Enos azokubona ngoza, Enos khona, u-Enos azokubona, mina ngingakuboni. Singema endaweni eyodwa, so khona mina engizokubona. Na-Enos uzokubona ngokungaphezu kwami, but khona yena azokubona, mina ngingakuboni, because inkinga yi-height, not i-sight, but i-height. So sometimes because of your hindsight, you no longer have the right insight. Because of your hindsight, you no longer have certain things in your life because of what you have inside. So nokunye ngeke ngisakhona ukukhuluma nawe, ngoba mangime nawe sikhuluma, uyezwa ukuthi asikago isilwane, asiyanga ndawo, akahlanga, akafundisekanga, akaboniseki lo muntu lona, akusiwo umuntu olusekayo. So because sokuleyo position leyo, mina sengithatha iposition ka-Enos, sengingaphezu kwakhe nanoma ngingaphansi akhe. Why? Ngoba indlela yami yokubona seyehlukile. Angithi mina sengidlule ezintweni ezinzima, yena akendluli, mina sengendlulile. So now let's go back to what we're saying now. Sometimes it's not about the height, it's about where you have been through. So la ngindlule khona, sengakhona ukutshela abantu ukuthi, "Listen to me, uze uphume lapho ungahambi ngale ndlela." So funa siyithandazeleke i-discernment ne-insight. So now does it mean that mangidibana nomuntu omude kamoya njengo-Enos, funa ngimcuthe out now? No. Do you know what I have to do? I have to make sure I follow him. Angithi yena ubona kangcono kunami. So instead ukuthi sicompete, mina ngifuna ngihambe naye. Sekukuchoice yami ukuthi ngihambe emva kwakhe noma ngihamba phambi kwakhe, but whether I'm in the front or at the back, ukubona kwami naye asoze kwafana. Kodwa we are more powerful, Constance, masehamba together. Yena ubona okuphezulu, mina ngibona okuphansi. UJudas wathi abona okuphansi, wathathela uJesu obona okuphezulu. The problem we have now is people who are short-sighted are fighting against people who are long-sighted. The problem we have now is people who are blind fighting those who are seeing. Kanti into okumele uyenze, ngoba awuboni Samson, thola isandla somfana, nanoma ngana experience empilo, kodwa khona into ayibonayo, uye ozokusiza kuze unqobe. Listen to me. So the problem is not power. The problem is sight. So when because of sight you have lost something powerful. Ngoba uboni, ngoba lokho akubonayo kukho u-Enos, awuboni wena. So sungathi u-Enos uyabheda, akabhedi, ubona kangcono. Wena ubona kugcina la, yena ubona kuya ngale. You see, you can't compare the sight of a dove and the sight of an eagle. You are in the house of a prophet. I am an eagle at a higher level. Wena ubona njengoba uyijuba, ubona kulevel yakho, but as an eagle I see ngale. Abangizwanga bakumabuza. I prophesy to you, may your eyes be opened, may your eyes be opened in the name of Siyabonga uNkulunkulu. Siyabona umalume. Bathi uJesu wahamba ngale ndlela bobhalwe ngayo. Jesus had a choice. But his sight said no. His inside said no. His foresight said no. Jesus would have said, "No, ngiyekeni nami, ngiyayeka. Nami ngifuna ukuphila." But no, he stayed on the mission because of his sight yakhe. But uJudas ongena sight e right waba nomuntu obona into esekujuleni. So bona bacabanga ukuthi ngokumbethela bayaqeda ngaye, kanti ngokumbethela baqala into abanye bayikhona. So sometimes by handing you over to the enemy, they are handing you over to the next season. Sometimes ngokuphakatha, they are handing you over. To a next season. Angaze ngikhuluma nobantu oloyiwe la, nomuntu ohlaselekile, nomuntu ogulayo, nomuntu osindwayo. Ungakhathazeki. I prophesy another level. I'm going to another level in the name of Can I talk to you? Make sure that you notice that when people who have never kissed you start kissing you, there's a problem. We don't know of any other kiss from Judas to Jesus except this one. Notice when people are doing something different in the presence of other people you don't know, because that's a sign that they're betraying you. I'll say that again. I want the change of character, change of behavior, and change of demeanor. Funeka kutshela ukuthi something is wrong. Wahleka kangaka uma uhamba nomndeni wakho? Wayulunge manje ngoba sowahamba nomndeni wakho. Kanti ukukhohlakala kwakho siyakwazi. Phela khuluma nami. What's making you to be nice now ngamaguthi, kanti uyabheda during the week masesontweni leka cheap? Manje semaguthi ngoba uze nendoda yakho, uze nabantu abakho, sozenza ikholwa ngekwenzeke. Thina sikubona useza ukuthi this person has a problem. Ngoba why is it that now semaguthi wena so nice? Sanibonani, sanibonani, lotshani, lotshani. Yini uzivusele manje? Kodwa masesontweni, endaweni encane la kumele ngasithandana khona, sathandana, sesikumaguthi soba nice. Kukhona into yenzayo. Ufuna abantu indlela ukuthi uyabona la ngivusele, uyabona le ya uyeke le nhlezi ngikhuluma ngayo. The devil is a liar. God will cover your name. God will cover your spirit. God will cover your things in the name of somebody shout, "Cover me, Jesus." Yes, God. Let me help you now. So now, if people can't argue with you, they conspire against you. That's what we're saying now. They can't argue with you. But if you're winning every conversation, ungabushaya izandla. Because people bayakuzonda ukuluza. So they will do everything in their power to take you out. So Jesus bebalwa naye because every conversation abayiletha abantu ba-arguisha bekabehlulekisa. So sometimes they are fighting you because you are winning. I have to slow when I'm saying this. So sometimes your victories are the problem. Sometimes your victories are the problem. Yeah, people love when you fail. People enjoy when you fail. People rejoice when you fail. Once you start winning in life, your victories can be problematic. Sometimes the problem iveze ukuthi uyawina. Kunomgodi ebagubhele wona, basho ukuthi ngewuphuma. Babona uphuma. Kunomfula ebawubekile, bathi sewudlulile, ngeke ente la, babona udlule wena phesheya. Kunomlilo ebebawubasile, babona udlula kuwona and waphuma ungashanga nokusha. Kunenhleko bayilungisile, bathi yaqeda ngaye, kodwa awufanga. Kunomuthi ebebawuthumele baba, basho ukuthi uyabona lo uyahamba, but you survived. I'm here to prophesy, baba, thina nawe so survive no matter what in the name of Nangokunye angifuna kungehli ngakakusho. What they could not stop in spirit, they attempt to arrest in the flesh. So uyabona ukuthi why mntana akasitholi isikole. Uyabona ukuthi why mntana akho kunzima ukuthi athole isikole. Akusi ngoba umntana akhe akaqualify ukungena. Akuyona i-age. Abakhona ukubamba kamoya. Ufuna bakuvalele enyameni. I'll say it again. The reason some of you are not employed is not because you are not qualified for the employment or the position. It's your position in the spirit that threatens their position in the spirit. So if they can't turn you in the spirit, they will make sure they block you in the flesh. Kunzima ukuthola indawo yokwakha uma unamandla njengami. Ngiyaphinda futhi. Ngeke indoda enabantu abangaka bayinqabele ukuthi yakhe. Yini into yenza ukuthi bakhe? Bayazi ukuthi the position in the spirit is fighting against their position in the flesh. So now you are not the problem. They don't want to leave the position where they are powerful while they are living in problems. So if they can't turn you in the spirit, bazo imoto amavili bazowahlaba, imoto ama-brakes bazowakhatha, business lakho bazoliva. Uyabona ukuthi bohamba kamnandi kanjani last year? Business wise bekuflow, kodwa this year ungathi kuvalekile. Ungaze umsolo uprophet, kanti cha. Abantu babonile ukuthi wena mawunemali, imali yakho inemission. Imali yakho yenza izinto ezingathi zi-right, izinto ey'kaka ngabo bazama ukukuvala this year, kodwa bebangazi ukuthi lokhu sila sizovula. I stand as a prophet: every door will be open today. Your doors of business iyavuleka manje in the name of. Do you still have my time? I have to ask you, do you still have my time? Can I prophesy? Okay, be seated, please. Let's prophesy now. So now, betrayal is not personal. Betrayal is systematic. So a system takes people, not one person. It can be designed by one person, but for it to start functioning well, it needs a team of people. So now, for betrayal to take root, Linda, it needs different voices. The first voice is the initiator. But the initiator cannot be an outsider. The initiator should be an insider. Yabona into kunika yona manje, uma une-pen nephepha, ibhale phansi ngoba uzoyidinga kulo nyaka. Betrayal doesn't need an outside voice. Betrayal needs an inside voice. The inside voice is the initiator of the betrayal. So in the case of Jesus Christ, the initiator and the inside man doing the inside job was Judas. Watch this now. The connection of Judas and the position of Judas to Jesus is the connection he was looking for and the position he was looking for in the space and the sphere of the enemies of Jesus. So now, you are one of progress, they are enemies of progress. Lo muntu makabetraya wena, Mama Thekula, le position omnikeze yona ngapha uyifuna ngale. KaJesu, Judas bekaphethe imali. Makaya ngalesontweni ufuna imali. So umuntu akakubetray ngento akayijwayele. So lento ajwayele ukuyenza ngapha, wabona angasayenzi ngapha ngakuwe. Shothi khona la sekayenza khona. Mr. Ukhomba abantu ukuthi usheshe umbambe umuntu mase kayi insider ne initiator of betrayal. Ngoba lokho ebekakwenza ngapha esontweni akasakwenzi manje. Shothi sekukhona la akakwenza. So uqalile ke uyakubetray uThabiso lapho, ngiyaxolisa. Oh, so uqalile uyakubetray. So uqalile wenza njani? Why betrayal into? Ufuna iposition efana nale kodwa ebetter engeke imcindezele. When people actually have been educated to such a level, indaba yokuqala bayenza, babetray abazali abakhipha imali yokuthi bayokofunda. Why? Bafuna ukuba bazali kwenye indawo. So lo muntu ubetray iposition yakhe ngapha, ufuna kuthatha enye position kuphi? Yabona ukuthi bonke abantu ababona sebastophile ukwenza izinto, khona labazenza khona. Asiqhubekele. So the first now voice is the voice of the inside person. So uyabona ukuthi ingozi kangani, kanjani betrayal ingozi, ngoba lo loyiqalayo uyakwazi. Judas wahleka noJesu. Judas wambona uJesu ahamba phezulu kwamanzi. Judas beka noJesu emkhunjini. Judas kubreakwa isinkwa ukhona. Judas break ialabaster lindo ukhona, uze uyacomplain. Judas uhamba noJesu. Judas wenza konke noba angenza kwethu. Baze bayamethemba. So umuntu okubetrayayo umuntu obethembayo. Nginarrowisha leli list manje, ungazusole sonke. Angithi shilo wena wathi ngiveleza a small circle yami, sawubona wena Thutho, Thabela, wena Mbale, sabe yabona labantu abaveze kule small circle yakho bazobetray. Yabona bapostile baveza ku small circle yakho, nabo ke bazobetray. One of them will betray you. That is why there are certain files you don't have to share with people, no matter how close they are, because they become initiators of betrayal, because they know you better. They know you. Second voice now that they need for betrayal is what we call the voice of the chiefs, the chief priests, those who are threatened. Those who are threatened. Yabona nje basebenzisa abantu abathreatenishwa ipresence yakho. Yabona nje wena uma umuhle ngoba umpofu, uyellow bone. Bathi akasimuhle ukuthi umpofu. So bathreatenishwa ibala lakho. Those are the next people who are supposed to betray you. Le presence yakho, ngakho mina abantu okhule nabo ngeke ngithi mina ake sewubashiye, ngoba bahle bangalungi le la uyakhona, bebalunga la kukade ukhona, kodwa la sewuyakhona baso, because so le mpilo yakho seyiyaba-threatenisha, because sowushadile wena, indoda iyakuthanda noma umfazi uyakuthanda, udrive imoto, bona basashizile empilweni. They are threatened by your progress. Why? Conscience, because people who knew you guys are busy saying, "Ngiyambona umuntu enafunda naye ukuthi ukuphi," ngoba nabazali bawususa umsindo. Abanye abazali bayasiloyisa thina siphumelele, babhizi bathi, "Uyabona abantu wafunda nabo ukuthi benza nempilo, bheka bheka," ngoba angazi sifunani bazali ku-TikTok, ngoba lapha ka-TikTok ila sibona khona ama-progress abantu lapha, bese sihlekisa ngabantu, abantu babethu, sese siyaba-crusha nge-progress yaba. Ngicela ukusho lento na abanye abantu o-compete nabo bayaganga. Your problem is you want success of people who are thieves. Wena ufuna impilo yakho isheshe njengabantu abaganga. Wena uganga, into yakho ivela nge-step by step. 10 years later iyobe ikhona, kodwa wena ufuna isheshe, kanti bayaganga, badla imali ye-COVID. Sanibona. That's your biggest issue. Labantu abatshontshayo, wena u-compare impilo yakho nabo, but they are threatened by your life. Yazi nomuntu o-posta iy'thombe kwendlula wena, kodwa wathi u-check i-profile yakho, ubona ukuthi viewed your profile, uma ngale ukuthi awumose uphila impilo e-right, why are you viewing my profile? It's because kukhona bami buyaku-threatenisha. Yazi abantu elokishini bathi ba-right, nihlonipha bona, kodwa uma kuthiwa kunomcimbi kuvela bona, bavele nomthangano. Kwenzakalani la? Hawu, ni-right nje empilweni. Bantu yabona ukuthi ngabe if it's fake lento, ube wazi ukuthi people will always fight what is authentic. Because you are real, that's why they are fighting you. Because you are raw, refined and restored, that's why they are fighting you. You see, bantu mabazi ukuthi awuthwalanga, Constance, bantu bayakulandela, kodwa awuthwalanga. Bona bathwala, balalwa yiy'nyoka, balalwa yiy'poliyane, ngeke bahlale bangabi nawo, because bayazi ukuthi bona lento bayikhokhela imali. Wena wavela wathi, "Nangu mina Nkosi, use me," wakusebenzisa ubani. So people who are threatened, they will try to betray you. Yabo, sengiyaku-relieva ke manje. So bebangeke baku-betray ejeni, ungaba-threatenishi.